E bonzour e bon apremidi tou bann ser internot. E zordi nou retrouv nou a Debarkader, se sa? Pardon? Latourel. Dakor, Latourel. E presizeman, se a Pointe aux Sables. Dakor. E nou finn remarke ki depi lematin, petet for tar depi yer, nou finn trouv enn video ki pe sirkile kot ou finn gagn enn problem avek le depite Fabrice David, e kot ti, ou misie osi ki ti parmi dedan, e kot bann Morisien pe poz zot lakestion ki finn arive ant ou ek le depite Fabrice David. Ou ti kapav explik nou enn tigit ki finn arive, parski ena boukou bann dimoun ti anvi kone ki finn pase e ki pe arive. Bon, bonzour zot tou. Bonzour zot tou. Mwa, seki finn arive, ena enn sel zafer ki mo pou dir. Ena politik, lafami ek relizion, pa melanz de soz ansam. Ok? Dayer, mo pa ti travayis, mwa, mo ti enn Ramgoulamis. Ok? Mo'nn travay pou Fabrice. Vi ki li pa soz, li vinn dir mwa ki ena soz, inn aroz mwa. Mo pa vant mwa. Ok? E lor la, li vinn repros mwa ki mo ena enn tifi inn desede an 2020 avek lisemi. Ok? Dan Lenn. Ok? Li vinn repros mwa ki li'nn ed mwa 5000 roupi ek enn pak koka pou lamor mo tifi. Alor, ki mo ti bizin fer antan ki enn mama? Ki mo ti bizin fer? Hein? E mo tifi ti bizin gagn 8 an le 2 me la. Li be li'nn remet enn kouto dan mo blesir. Normalman, ki mo pou defann? Normalman, ki mo bizin defann mwa, Darren. Ok? Parski li pena drwa. Dan 185 000 li gagne, li tir 5000 roupi, li donn enn lafami pou sov lavi enn zanfan, zordi zour to vinn repros mwa sa? Me alor, si mwa, mo ena pou mo reprose, boukou repros mo ti bizin fer Fabrice. Si li ti kouma Eshan Juman, ok, Kayani Jagoo, hein, mem Dokter Navin Ramgoolam, e mem Arvin Boolell, e mem mo tonton Jean-François Somir, ok, sa bann la ki ti bizin pwint mwa ledwa, me pa Fabrice. Ki finn pous ou an koler? Be, akoz li'nn koz mo zanfan, li repros mwa pou mo zanfan. E Annabelle, si ena pou li koz laverite, devan Annabelle, li repros mwa ki li'nn donn mwa 5000 roupi pou sov lavi mo zanfan. Annabelle ti la, ti ena boukou. Yer, li'nn repros mwa sa. Ti ena Annabelle, ti ena zot tou, ti ena bann dimoun ti vinn dan laboutik kot mwa laba. Zot dir Fabrice inn dir sa fo, be mo santi mwa imilie, alor ki mo bizin fer? Mo bizin defann mwa. Ena de trwa ti kestion, mwa, mo ti anvi poz ou, ki boukou internet pe sisit bann kestion lor la, depi sa video la finn fite, depi lor rezo, mo pa kone, kapav kikenn de ou fami ki finn filme sa, non? Sa mo pa kone. Non. Dir nou enn zafer, eski, seki dimoun pe dir, mo pe dir la, mo panse ou osi ou finn trouv parey, eski ou enn de bann azan de MSM, et cetera? Mwa, mo pa ti azan MSM, mwa. Ok? Seki dimoun pe dir lor rezo, mo pe dir ou, hein? Wi, me mwa, mo pou dir fran. Mo ena enn rekonesans pou Dorine. Li kapav pa ed mwa finansierman, me li soutenir mwa antan ki li osi enn mama. Alor, toultan mo ti dir Fabrice ki mo ena enn rekonesans pou Dorine, seki li'nn fer pou mwa. Eski kikenn finn pey ou pou fer sa? Non. Darren, mo pe bizin travay, to la to'nn trouve. Mo ena enn snack, mo ena enn laboutik. Mo pe bizin travay, mwa. Personn pa'nn pey ou pou sa? Personn pa'nn pey mwa pou sa. Fabrice bien kone li. Personn pa pey mwa pou sa. E pena politik nanye ladan. Li pa ti ena pou repros mwa pou mo zanfan. Si normal, ninport ki paran, ki mama ti la, zot tou ti la an temwin. Zot kapav dir, ouver zot labous, ki isi ti enn baz travayis. Korek? Nou'nn travay pou li, li mem donn dimoun sak lekol ki desire. Tousala, mo'nn kouver Fabrice, mwa. Me zordi zour, inn ariv enn bout ki zordi zour to vinn repros mwa, li inpardonab. Be eski ena enn sans ki, kouma dir, ena enn lape ki regn? Mwa, non. Oh, Fabrice, non. Mo misie, mo pa kone. Me mwa, non. Zwe ar tou, pa zwe ar mo zanfan. Mwa ki kone ki douler, eska zordi, eska zordi, mo ankor gagn sa douler la. Ki mo'nn perdi mo zanfan. To vinn remet enn kouto koumsa, ninport kisannla ki enn mama, zot ti pou sote parey kouma mwa. Ki enn mama, ki enn papa tou. Eski ou form parti d'enn azan, enn parti MSM, par exanp? Mwa? Mwa, wi. Ou enn azan MSM? Aster, wi. Aster, wi, mo pa per pou mo dir. Eben, se mwa, krwar mwa, mo pe dir zot, pena personn ki'nn pey mwa. Pena personn nanye. Ok? Se Fabrice inn vini, li pe vini sipliye ar mwa, me li ti bizin konn sipliye. Pa nonpli to vini, to vinn soz. Zame mo pa'nn fer nanye pou Fabrice mwa, me zordi li pe vini, li pe vinn repros mwa pou mo zanfan. Savedir devan piblik ou pe dir ki ou enn azan MSM la? Ben wi. Si madam la pe fer pou nou, pe get nou, ki mo bizin fer? Ninport kisannla la, la, la. Hein? Me malerezman, ena ankor mo bann koleg ti Parti Travayis ki zot ti la, zot ti pou kapav dir. Zot ti pou kapav dir. E konsernan ou misie, ou misie pa la? Mo misie, li la mem li. Li pa pou koze. Parski si li pou koze, mo konn li. Expreseman dan live la, kouma dimoun pe dir koumsa, se pa ki mo pe dir, mo pe dir non, li pa'nn dir sa. Zis ki mo'nn dir, mo pa'nn dir sa la, zis akoz mo konn karakter mo misie, pou bann la pa dezir plis ki sa. Ou finn, an kelke sort, kalme le soz. Wi. Parski pou sa pa fini pli vilin. E ou, ki ou ena pou dir le depite Fabrice David, si zame li pe get ou? Mo dir li, Fabrice, inpardonab. To'nn kone mo donn kor e am pou twa, me seki to'nn fer, to'nn repros mwa la, inpardonab. Seki dimoun kouma mo pe dir, zot ti kapav repros mwa. Hein? Ena Arvin, ena Eshan, ena Kalyani. Zame. Ena mem Satis Fogou ki zot konn mwa depi zanfan. Fabrice bien kone ki dimoun ki'nn vir kot mwa depi zanfan. Mo fami enn Ramgoulamis. Si zordi mo'nn vire, se gras akoz Fabrice. E la, ki bann prosenn atak ki ou pe pare pou ale avek le MSM, sirtou dan sirkonskripsion nimero 1? Mwa, mo pa fer nanye pou mwa, mo pa rod nanye pou mwa. Zot tou ki la, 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 zot kone. Mo travay gratwi pou zot. Mo ed bann dimoun ki dan lebezwin. E pou MSM, ou pou travay gratwi pou zot? Me biensir. Kifer mo travay pou Fabrice, mo ti travay gratwi, me alor, personn pa'nn donn mwa kas. Mo bizin get lavenir mo zanfan. Mo bizin get lavenir mo bann dimoun, parski ena boukou dimoun la, ena enn misie la, so lipie preske koupe. Ok? Konbien tan inn gagne? Li mem inn avoy Fabrice mesaz. Li'nn dir Fabrice, amenn enn tigit manze pou li. Mo pa pou sit so non. Li mem dir Fabrice, amenn enn tigit manze pou li. Mem enn sase diri rasion, li pa'nn donn dimoun la. Zot tou enn temwin la. Si dimoun la ti kapav vini, bon, kan mo fer sarye li, kan ladak li vini, li ti pou donn se temwagnaz li osi. Madam, me kisannla ti vinn le video la? Mo pa kone mwa kisannla ti, kone dan ler la ti ena enn ta dimoun. Non, parski bann dimoun pe dir koumsa ki finn atann le moman pou ki filme sa, pou ki ariv sa, met sa lor rezo. Non, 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 non. Dayer pa, li pa enn plan monte sa. Non, li pa enn plan monte, hein. Sorry. Si mo ti kone Fabrice, okontrer, mo ti andan mwa. Mo ti andan. Mo ti andan, mo ti pe asize mwa. Li, li fer bann la vinn kriye mwa. Mwa, mo ti kot mwa, mo pe asize. Li ki fer bann la vinn kriye mwa. Li dir kriye mwa, kriye mwa, kriye mwa. E Annabelle enn temwin ki mem konbien kout li'nn repros mwa, enn kou, de kou, trwa kou, me ariv enn moman kot mo pa'nn kapav tini. Ou finn lir inpe komanter lor sa bann video la, lor plizier platform, lor boukou platform sa pe sirkile. Wi. Sirtou lor TikTok ou gete? Non, lor TikTok mo pa gete, me lor Facebook mo gete, dir seki zot anvi, me zot, met zot dan mo plas, mo enn mama mwa. Mo tifi inn desede a laz 4 an. Mo premie zanfan inn desede. Alor, ninport kisannla enn mama, li ti pou fer li, non? Mem enn papa osi ti fer li. Mem twa, Darren, si enn kikenn ti koz to zanfan, ki to ti pou fer? Mwa? Non, eski, kouma dir, ou misie dakor pou dir kelke mo par manier le bann zouron ki finn itilize pandan sa alterkasion la? Pou Fabrice? Non, eski ou misie inn dir ou kiksoz konsernan sa bann mo ki inn itilize la? Mo misie? Li pa dir mwa nanye, li. Li, li pran so desizion par li. E ou pa pena nanye pou dir? Mwa, mo misie ki bizin. Mwa, mo pena pou mo demann Fabrice eskiz mwa. Parski li ki'nn rode. Se li ki bizin eskiz. Parski li pa panse ki lepep bizin li. Se li ki bizin lepep. Parski boukou dimoun, seki dimoun mo pe dir la, hein, lopinion piblik, sa pa gagn bare. Lopinion piblik pe dir koumsa ki zot, zot panse ki le misie an kestion, ki ve dir ou misie, ti bizin prezant Fabrice eskiz parski vi ki finn servi bann mo zouron, et cetera. Me non. Dan moman koler, tou dimoun zoure, personn pa parfe. Be li ena koz so zanfan ki mor. E nou ankor ena sa blesir la. Sa ki finn anvenim le soz. Sa. E dayer, kouma Fabrice nou pe koze, mo misie inn rant andan, li pe travay dan mo laboutik, li. Li ti pe servi kliyan dan mo laboutik. Letan inn atann dir inn koz so zanfan ki'nn desede, ki li ti pou fer? Li pa pe gopiav zot. Li pa apel enn gopia ki li pou les tou dimoun vinn kraz mo zanfan, vinn kraz so zanfan. Bon, mo donn ou kelke minit, mo esey dir ou, se larout ou misie enn kou, silvouple. Si posib. Si ou kapav, non, nou ti anvi kone, ou konpran. Se akoz avek ou misie enn kou, mo atann ou. Ok? Ale, ale. E vwala, bann ser internot, nou reste konekte, nou pou esey konpran ki finn arive. E nou, kouma zot kone, enn platform net, nou anvi kone ki finn arive dan problem la. E pou ki, parski gete, deza enn video ki finn sirkile lor rezo avek boukou de ziron, e ke nou pa kone kouma sa ti pou ete. E se pou sela nou finn vini pou nou poz enn kestion pou kone ki problem e kot problem la pe vini. Bon, mo finn eseye pran kontak avek misie Fabrice David, me mo pa finn resi gagn li. Me mo pou eseye gete si kapav gagn li. Be, nou, kestion ki nou pe poz madam la, madam la paret bien zwaye apropo enn problem ki finn arive. Bon, mo pa kone kifer. Me sinpleman, nou, misie pa le vini? Ou'nn koz avek ou misie? Wi, mo'nn koz avek. Ki'nn dir ou? Li dir ou li pa le vini, li. Savedir la, ki finn arive la, problem la fini la mem? Be, mwa, problem la fini. Si Fabrice pa rode ar mwa, li pa repros mwa ankor, mo pena nanye a vwar ar li, mwa. Ok? Pourvi mo pa tann mo nom, non, mem nom mo fami pe sirkile. Parski tou sa dimoun ki ou trouv la, la, zot tou an ete mwa la. Wi. Mo misie inn deza gagn problem avek kikenn isi? Non. Mo misie pa sorti mem, li travay, li sorti travay, li vini, li donn mwa koudme dan laboutik. Alor, nou ena nou trwa zanfan, nou okipe, e boukou dimoun kapav dir ou ki nou bien ed zot isi. Selman, madam, ou paret bien an sourian, pou enn dimoun ki gagn problem dan sime kot ou. Non, wi, mo kapav paret an sourian. Me mwa ki kone mo andan. Tou, me, zot tou. Oh, mo zanfan napa touse. Parski mo perdi enn. Mwa ki konn sa douler la, Darren. Mo tifi ti bizin gagn 8 an. Li pa la pou defann li, li. Li pa la pou defann li, li. Zot inn servi mwa plito. Setadir, se par rapor a fristrasion ki ou'nn gagne pandan boukou bann ane, ou panse, ou pe dir, ou panse bann la inn servi ou? Be, Fabrice, wi, hein. Fabrice, wi. Mo kapav get li fran dan so figir, mo dir li, li inn servi nou. Parski toultan kan nou sonn li, Fabrice, entel so, ayo, to kone Magali, pa pou kapav, nou lopozision. Mo dakor, li lopozision, me selman omwin, get kouma twa, to pa dan so, me kan to kapav ed enn dimoun, to ed enn dimoun. Non, me nou, nou pa dan okenn parti. Wi, mo dakor, to pa dan okenn parti, me selman kan to kapav ed enn dimoun, to la. Non, nou, nou vini, ou telefonn mwa, ou dir mwa ou anvi exprim ou, mo vini, ou konpran, parski ou drwa sa. Mo dakor ar twa, Darren, me selman kan to kapav ed enn dimoun pou donn li enn bouse manze, pe inport ki zafer, to la, pa nonpli to donn enn dimoun enn sak ki'nn kase, lot la to pe take sourd, to pa tande, to pa kone si pa dimoun la inn la ti kapav riske so lavi pou twa an 2019, zordi zour to pena enn rekonesans. Savedir, an gro, tou seki piblik finn dir depi yer ki li vre, ki ou form parti de bann azan du MSM. Wi, mo fek rantre, mo fek rant dan enn azan MSM, mo fek rantre. Mo konba kontigne. Vi ki ar Fabrice mo pa trouv enn lavenir, me mo konba kontigne. E vwala, bann ser internot, sete Darren an direk avek zot. Nou ti an direk depi, kouma sa apel isi deza, madam? Exakteman, La Tourelle. E vwala enn tigit, boukou bann internot ki ti pe anvi konpran ki finn arive konsernan sa problem la. E la, nou, nou finn fer le deplasman pou kone enn tigit, vi ki madam la finn pran kontak avek nou, pe anvi kone kot problem la, li pe anvi explik li, hein, li pe anvi explike. E madam la finn dir fran, li form parti dan le parti MSM, ki li fek rantre, seki li pe dir, e li finn explike enn tigit ki finn pase depi sa video la finn fwite lor rezo sosio, me li pa kone kisannla ki finn filme sa, me li dir ou ki li okouran ki video la pe sirkile lor rezo sosio. Mersi bann kamarad, sete Darren avek zot, e nou finn resi donn zot enn news konsernan sa problem la. Kouma nou dir, Morisien kontan sangat. Mersi.